Tisanaponye chisankho cha 2025, Mr Bula anali akutulutsa ndithu ma VN otsutsana ndi chipani cha Democratic Progressive Party komanso olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino a Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye lero Mr Bula sakusintha chuni, sakusintha thabwa, akupitilizabe kulankhula mosagwirizana ndi chipani chimenechi cha dpp komanso mtsogoleri wa chipanichi yemwenso pakali pano ndi mtsogoleri wa dziko lino olemekezeka a Peter Mutharika ponena kuti posankha a Peter Mutharika pa chisankho chapitachi a Malawi tinasankha manyaka. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox timve kuti mkulu ameneyu akuti bwanji ndipo akamaliza musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Siku loyamba limene mwana wabadwa waona dziko lapasi, anesi amamuuza mzimayi, amayi mwana amene mwachira ndi mamuna kapena mkazi. Siku loyamba mwana kungoonesa kungoona kuliona dziko lapasi, azamba amamuuza mayi, amayi mwana amene mwachira ndi mamuna kapena mkazi. Akakhala mamuna, anesi kapena azamba amaonera mabatire. Akakhala mkazi amaonera mbatata, amaziwa kuti mwanayi amene ali ndi mbatata uyu, uyu ndi mkazi. Tikupaseni moni Amalawi kulikonse kumene muli, kutawuni, kumuzi, kunyanja ndi kumapiri. Amalawi nonse amene muli maiko akunja mulandire moni. Ine ndi Mr. Bula, awa ndi ma fact no reverse. Lero tabwera ndi nkhani kufuna kuchapana ubongo. Malawi ndi dziko lathu, sitizalola tinamizidwe poyerayera kumanamizidwa. Sitizalola kuti maalubino aziphedwa ngati agalu. Ulendo wake si uno. Sitizalola kuti muzitibwidika ndi maboza Amalawi kumagona pa filling station koma kumatibwitika maboza. Ulendo wake si uno. Ulendo uno mukachulusa maboza zikoli mulilamulira kwa zaka 5 zokha izizi koma mumva nalo kuwawa. Mwana amaziwika siku loyamba limene akubadwa kuti mwanayi ndi mamuna kapena mkazi. Chongotuluka mwana m'mimba mwa mayi kungokhala ndi mbatata, nesi kungoona mbatata, azamba kungoona mbatata, amaziwa mwanayi ndi khwini, mwana ndi mkazi. Akangotuluka mwana ndi mabatire amaziwa kuti mwanayi ndi mamuna uyu, king. Siku loyamba limene mwana wabadwa alipo ana ena amayamba kutulusa mwendo. Pali ana ena amayamba kutulusa mkono, kungotulusa mkono atakunga chibakera. Ziwani mwanayo azakhala omenyera ufulu. Akayamba kutulusa mwendo azakhala player uyu. Siku loyamba limene mwana akubadwa amaziwika. Mtsogoleri wa dziko chongomuyika pa mpando siku loyamba, siku loyamba kungomuyika pa mpando mtsogoleri amaziwika kuti mtsogoleri uyu atukula Malawi uyu. Komanso Amalawi amaziwa kuti mtsogoleri amene tamuyikapo tayikapo mbola uyu sangatukule ziko uyu apa nde tambwita tayikapo chikwangwani. Siku loyamba amaziwika mtsogoleri. Ndiye kuti mu ulamuliro wake zaka 5 mmakhala m'mavuto akulu. Papita mawiki atatu ndinabwera kuzanena pano. Ambiri munang'ung'uza, iyayi mukunama, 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 mukunama. Maalubino ayamba kuphedwa, kumulanje kwaphedwa alubino. Kuphedwa usiku mmawa kukakwirira siku la mulakho. Anabisa kuti anthu asaziwe, ziko lisaziwe. Ndipo zinatheka. Zulo kuchira zulu achifwamba kupitaso kumeneko kugumula khoma, kukhumula khoma kuti akatenge mwana mkati wacho alubino. Ulamuliro wa DPP. Nthawi zonse DPP ikangobwera pa udindo, amene amazunzika ndi maalubino, amene amazunzika ndi amphawi kumuzi, amene amavutika ndi Amalawi. Kuchokera chiyambi cha DPP, kuti tikumbukire kumbuyo amene a Bingu wa Mutharika kuti amwalire ndi BP ndi nkhani ya mafuta, kusowa kwa mafuta. Taonani lero mafuta kulibe, anthu akugona pa filling station. Takutengani a Peter Mutharika, mukhale pamwamba, mutilandise ku mavuto. Mavuto akupitirirabe, nima akukwerabe mtengo, shuga akukwerabe mtengo, zofunikira za Malawi zimene zinali zokwera panopa zakweraso, zakwera, zakweraso. A Peter Mutharika ali pamwamba, koma mmafuna aliyense akhale chete mziko, azingoti apita omwewo, apita omwewo. Sikuti anthu akakuchemererani awiri, atatu, mukaunjika kagulu ka anthu kulilongwe ndikumakuchemererani, kumaona ngati wosakukondwa. Iyayi, ndi anu amene umakadeti akukuchemererani, koma anthu mziko akuvutika. Andale, ndi chifukwa chani simmaphunzira? Nthawi zonse mmakhala pamwamba pa ziko, anthu amakuchemererani, kukuchemererani, koma ziko limakwiya nanu kukuchosaniso pa mpando paja, mwina pa zisankho kuluza, ena akukuchemereranibe. Kodi simmaphunzira kuti anthu amene amakuchemererani nthawi zonse amakhala okupusisani? Lero maalubino ayamba kuphedwa kuziko, aliyense wasimikiza. Marediyo ena, ma radio station ena sangalengeze. Timanena izi kuti sangalengeze chifukwa iwowo akudya ndi DPP, sangalume chala chawo. Kuphedwa mwa alubino, kulephera kulengeza. Zulo kugumuka nyumba ya munthu kuti alubino aphedwe, zulo kucha kwa lero, kucha kwa zulo, kulephera kulengeza, koma aliyense waona manyuzi, zalembedwa pa social media paliponse, koma nyumba zolusa mawu sizingalengeze chifukwa atolankhani ku Malawi ntchito imene amagwira ndi zipani, kudefenda zipani, kudefenda DPP. Tikamanena kuti tikubwera pano, timabwera ndi chilungamo, komanso timalankhula chimene chilipo pa ground. Amalawi, khulupirirani, ndinazanena za Maulidi. Kathe Maulidi ndi waboza. Ku State House sikudawonongeke, ali ndi pulani yoti a Peter Mutharika sakakhaleko chifukwa kuli ma steps amene a Peter Mutharika ndi ukalamba ndi thanzi sangakakwere. Lero ndi izi, taonani, akuti sangapite kukakhala ku State House, azikagwirira ntchito ku nyumba kwawo. Chifukwa choyamba chimene amapangira mapulani amene aja ndi chimenechi. Chachiwiri, lero Maulidi, Kathe Maulidi, amusankha kukhala olankhulira a Peter Mutharika ku nyumba yachifumu. Ndi chifukwa chake Malawi sangatukuke, chifukwa atolankhani amagwira ntchito ya ndale. Akakhala pakulinji, akakhala pakwagwanji, basi zolankhula zoduka mutu, kumangoseka, anthu akuvutika kumuzi. Kumenyera nkhondo, kumenyera ufulu, kusanduka umenyera ufulu, womenyera ufulu chipani. Amalawi ali pa laini ya mafuta pano, sanganene pano kuti anthu ali pa laini ya mafuta chifukwa kudikira maudindo, kuti asankhidwe maudindo. Atolankhani sangalengeze ma radio station, ku Zodiak kapena ku Times kapena radio, sanganene pano kuti anthu ali pa laini ya mafuta, sangaliuze ziko. Cholinga akudikirira maudindo, kuti asankhidwe maudindo mboma. Ndi chifukwa chake mukuona Malawi amakhala wosauka, chifukwa tikusintha atsogoleri, koma atsogoleri amene timasintha awo satukula Malawi, chifukwa ali ndi anthu ambiri amene amathandizidwa nawo kuti akhale pampando, pambuyo poti akuyembekezera kuyamikiridwa ndi zimaudindo. Zoti mafuta asowa, zoti masukulu, sukulu yagwa, sukulu akuthana nayo, sukulu kuti itheretu, iferetu. Kodi Amalawi simukuona kuti sukulu pali vuto? Anthuwa andalewa, ana awo amaphunzira ku America, amaphunzira ku China, ena ku Israeli, ku mayiko amene ali otukuka. Inu ndi ine, ana athu akumapita mkalasi kukaphunzira pasi pa mtengo, koma maphunziro kulibe. Ana akapita kuja kukaphunzira za mbina ya nkhuku ku sukulu. Mwana akumafika form 4, chizungu asakuziwa, ndi mbuli, ndi bulutu. Akukapita ku university, mwana saziwa kanthu bii. Kenaka kwampasa unduna wa za agriculture, wa za ulimi. Akhala bwanji ndi chakudya Malawi, popeza amene amusankhayo ku sukulu sanapite? Amalawi, musamasangalale ngati president maunduna sakusankha, akungosankha monyosola. Maunduna wonse amene sanasankhidwe amakhala kuti ali m'manja mwake mwa mtsogoleri. Ndiye kuti chuma chonse cha maunduna amene aja chimakhala chikuyendesedwa ndi iyeyo. Ndi ndani amene ali ndi nzeru angakwanise kuyendesa maunduna 30 muno mziko? Ndi chifukwa chake mukuona kuti maunduna ena panopa angoyikidwa ku chipinda ku Page House, koma ndalama zikulowa ku undunako. Ndi njira yokuberani ya Malawi, ndi njira yokuberani mwachinsinsi, inu simukuziwa. Mtsogoleri kulitenga ziko, ine sindingapite kukakhala ku nyumba yachifumu imene Amalawi mwandikonzera, koma ndikakhala ku nyumba yanga ku Page House. Njira yokuberani. Kumene kuli mtsogoleri, kumene akukhala mtsogoleri, ndi kumene kumachitikira ntchito zonse za boma. Pano ntchito zonse za boma zizichitikira ku Page House, ku nyumba ya munthu. One, ziko likumalipira ndalama konkuja ya rent. Two, Reserve Bank ndekuti yachoka kumene inali, ikupita ku chipinda ku nyumba ya Mutharika. Ndekuti maudindo onse, maunduna onse, maofesi onse, ndinanena pano kuti maofesi akuchoka ku Lilongwe kupita ku nyumba ya Mutharika, asakupita ku Blantyre wamba iyayi. Lero ndizi amutharika akuti akakhala ku nyumba kwawo, sakupita kukakhala ku nyumba yachifumu. Nyumba yachifumu olo yaonongeka, kuno kuli kumalawi kuno kuli makampani amene atha kuikonza imene ija within a week, athana nayo. Ali ndi zida zokwanira, ali ndi anthu ambiri. Within a week atamaliza kuikonza Page House kukhala yokongola, nyumba yachifumu kuikonza kukhala yokongola. Akuti iye sindingapite umene uja kukakhala. Kuba, kukuberani Amalawi. Amalawi, sukusulani. Munthu amene tinasankhapo kuyika pa mpando ndi mbuzi yongofuna ndalama, sanabwere kuzathandiza Amalawi. Amalawi, ngakhale munasangalala nthawi yowavotera Peter Mutharika ndi kukondwa kuti awina, koma tinasankha mbola iyi, munthu amene sangatukule ziko. Chomwe chikuyenda mmutu mwake, kodi ndi ndani amene akulankhula kumene koko kutsutsana nane? Kamupheni. Ife talolera, tayika mutu panjanje, tipheni. Koma Malawi, enanso azuka zalankhulaso, ena azuka kuzalankhula kuposa pamenepa. Chilungamo sitichisiya, tichilankhula pakana kumapeto. Ine ndi Mr Abula, awa ndi ma fact, no reverse.